Hello, ripengrang, rimchaksoa changsa angni gitalgipa video-na. Da·alde ia background-ko nibo. Maina noba nokningode andala mikkaoani gimin, degimingde ia a·patalosa anga video-kon tariatna gita nangaiajok ripengrang. Degimingde da·alde andalengamo. Degimingde mikkaoani gimin, degiming nokningo anga tarina gita da·alde man·ja. Mainaba current-rang dongjani gimin, andalani gimin, anga a·palona ia a·patal mi gamgipa, a·a gamgipaona re·baemingna na·song tariatenga. Degiming da·alni video-de ian ripengrang. Transfer ka·o mai maiko scooty, bike, garirang transfer ka·ora mai mai documents-rangko nanga inemingna bang·arang sing·atani gimin da·alde ia video-ko anga ra·baenga ripengrang. Degimingde jerangan na·song ma·sijaengachim, iade ma·sigijagiparangnasa. Degimingde iako na·song ningon skip ka·gija nibo, maiko agana, maiko ra·bana nanga, mai documents-rangko on·na nanga, gimikko na·songna aganatenga. Degiming scooty, bike-rangko jerangan second hand ra·engon na·song transfer ka·na an·tangtangni bimingo donanggenchim ong·ode, na·song nokni manderang nang·ni ong·jamaina aro nang·ni jikgipani ong·jamaina aro nang·ni nokni jeba ong·songmo, jeni bimingo na·a transfer ka·na kengachim, nang·ni gari, scooty, bike ra·gipako uni Aadhaar card ong·jaode election ID-ko ma·mang nangaia. Demingde na·song election ID dongjagenchim ong·oba Aadhaar card-chin choliaia ripengrang. Demingde Aadhaar card original ba election ID original-ko on·na nanga ine ong·jane. Demingde na·song Aadhaar card dongjagenchim ong·ode election ID-ba cholia, election ID dongjaode Aadhaar card-ba cholia. Demingde Aadhaar card-ko na·song jean, jeni bimingo na·a ra·na kengachim nang·ni Aadhaar card-ko nanggen, nang·ni bimingo transfer ka·na sikenchim ong·ode, indiba nang·ni jikgipani bimingo kattana na·a transfer ka·na kenga ong·ode ua bimingko gatna kenga ong·ode ua garini ba bike-niko, unode nang· jikgipaniko Aadhaar card ba election ID-ko nanggen ne. Degimingde na·song Xerox ka·esa ma·mong on·na nangaia. Aadhaar card original-ko ba election ID original-ko nangja. Na·song Xerox ka·e ma·mang kingsa ma·mang donangna gita nangaia. Uko hard copy-ming ua RC-rangming DTO submit ka·nasa na·songni donanggipa ID card ong·jamaina ba Aadhaar card ong·jamaina uako submit ka·na ma·mangsan DTO nanggen ripengrang. Uni gimino na·song ra·na i·baengon na·song election ID ong·jaode Aadhaar card-ko nangane. Degiming Xerox ka·emingna donangna gita nangaia. Degiming da·alni video-de ian bang·arangan uijamo. Degimingde sing·ata mai maiko transfer ka·nara documents-rangko nanga inemingna bang·an sing·atani gimino anga da·alde na·songni video-ko tariata. Da·o mikkarang waengaha ripengrang, indiba anga chakchike na·songna tariatenga. Mainanoba angni kaman indagipa ong·ani gimin na·songna anga, jerangan angni subscriber-rangchim bang·arangan ma·sijani gimin ia video-ko anga na·songna wachichakpile, mikka wachichakpileba tariatengamo. Degiming na·songnan dakchakani ong·china, sakantikon video-ko nianina mitela. Degiming ma·sigijagode angno sing·aibo, na·songna anga pangnan aganengamo. Degimingde sakantikon video-ko nianina mitela. Ge·gipin video na·song ma·sijagenchim ong·ode, maiko ma·sijagenchim ong·ode video-rang tariatna gita aganataibo mone. Sakantikon mitela, video-ko anga inon dontonga.